dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sallallahu alaihi. Bapak-bapak, Ibu yang sangat kami muliakan dan anak-anak kami yang kami banggakan, alhamdulillah Bapak Ibu kita bersyukur kepada Allah. Kembali dengan izin dan rahmat Allah kita mampu mengawali hidup kita di masjid. Kita bermohon betul kepada Allah Bapak Ibu, kiranya pada rezeki yang Allah janjikan itu benar-benar menjadi milik kita. Dan kita selalu berharap berdoa kepada Allah Bapak Ibu, kiranya hidayah Allah selalu menyertai hidup kita sampai kita tinggalkan dunia. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang kami muliakan, subuh yang berkah ini kami ingin mengajak dari kami dan kita semua untuk melihat firman Allah dalam surah Al-Baqarah, surat yang kedua, ayat 266. Di Bapak Ibu telah menangnya kita orang berfirman, Bapak Ibu, kita dapat petunjuk cara hidup dari yang memberi kehidupan. Cara hidup yang diinformasikan, yang memberi kehidupan itu Bapak Ibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendesain kita, yang tahu betul apa yang harusnya kita kerjakan Bapak Ibu. Salah satunya Bapak Ibu, peringatan Allah dalam surah Al-Baqarah 266 ini harus menjadi perhatian serius Bapak Ibu bagi kita, karena luar biasa sekali pemisalan yang Allah gambarkan di sini Bapak Ibu. Apa Allah informasikan kepada kita? Ayawadu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil. Adakah salah seorang di antara kamu yang ingin an takuna bahwa lahu jannatun min nakhil, ia memiliki sebuah kebun kurma? Menggambarkan, adakah salah seorang di antara kamu yang ingin memiliki sebuah kebun kurma? Pasti semua kita ingin, ya. Tidak sekedar kurma, Bapak Ibu. Wa anabin, dan anggur. Ini adalah ibu bapak, ini adalah punya kurma, sudah tuh punya anggur. Tidak sekedar itulah gambarkan ya Bapak Ibu. Tajri min tahti al-anhar. Kurma, anggur, di antara kurma dan anggur itu mengalir di bawahnya sungai-sungai. Bayangkan itu, tidak perlu disiram-siram, ya. Kurma itu tidak perlu siram-siram, anggur itu tidak perlu siram-siram, mengalir di antara sungai-sungainya. Dan sekedar itu Bapak Ibu, lahu fiha min kulli samarat, dia memiliki di sana segala macam buah-buahan. Dari kurma, anggur, sabian, anggur. Itu segala macam buah-buahan ada di situ Bapak Ibu. Berarti di situ pun ada sungai yang mengalir. Itulah sekayu-kayu nama. Kayu marindang itu gambaran Allah. Itu bisa dibawa ke pribadi awak, bisa dibawa ke masyarakat, ke keluarga awak, bisa bawa ke perusahaan awak, bisa kamusilan ini kita bawa ke negara kita Bapak Ibu. Negara sekaya-kayanya, pribadi yang sesehat-sehatnya, perusahaan yang sekaya-kayanya. Nah, itu gambarkan Bapak Ibu. Ada pohon kurma, ada anggur, ada segala macam buah-buahan mengalir di sana, air sungai Bapak Ibu. Nah, ini yang kemudian Bapak Ibu, inilah pelajaran penting bagi kita Bapak Ibu. Wa asabahul kibar, kemudian datanglah masa tuanya. Ada proses kehidupan waktu datang masa tuanya, juga yang kebun tadi, yang rumah tadi, pemilik tadi, owner tadi, tubuhnya Bapak Ibu. Masih hidup ini bukan mati yang mengatakan wasabahul kibaru, kemudian datanglah masa tuanya, walau sedang dia memiliki zurriyatan, keturunan du'afa yang lemah, sakayu-kayunya Bapak Ibu seluruhnya punya, tapi Allah kecil masih hidup
tingginya, tuanya, tapi tidak mempersiapkan generasi sehingga generasi itu lemah-lemah. Apa akibatnya Bapak Ibu? Fa'azabaha, lalu kebun itu ditiup iksarun, angin keras, fihi narun, yang mengandung api, fahtarakat, sehingga terbakar. Mudah dia Allah Bapak Ibu. Sakayo-kayonya, kayu melindah orang terkaya di dunia, mudah dia Allah langsung menjadi termiskin di dunia. Ini kuasa Allah yang luar biasa. Ini Al-Quran nih Bapak Ibu. Kemudian apa kata Allah? Kadzalika yubayyinullah. Demikianlah Allah menerangkan kepada siapa? Lakum, kepadamu, ayatin, ayat-ayatnya. Apa gunanya? La'allakum tatafakkarun, agar kamu memikirkannya. Jadi Bapak Ibu, kami mengajak kita subuh ini tatafakkarun, memikirkannya Bapak Ibu. Apa yang harus kita pikirkan Bapak Ibu? Luar biasa sekali peringatan Allah, sekaya-kayanya, mudah bagi Allah untuk menghancurkannya dengan cara salah satunya keturunan yang lemah. Maka Bapak Ibu, hati-hati kita dengan keturunan kita. Jangan bertenyaman dulu Bapak Ibu. Kaya sekaya-kayanya, kalau istilah orang Bapak Ibu, lalu piti masuk. Lalu piti masuk. Piti masuk. Anggur, ada kurma, ada buah-buahan, ada sungai-sungai di situ. Tapi masih hidup, dia tua, punya generasi lemah, hancur sehancur-hancurnya. Kenapa? Karena angin kencang. Karena apa? Karena terbakar. Kira-kira bisa berpikiran. Banyak macam lihat kan perusahaan-perusahaan Bapak Ibu, generasi awalnya itu luar biasa semangat itu. Generasi awal memang perusahaan Pakuri, waktunya itu jago mana, disiplin, lahirlah perusahaan besar. Generasi pertama meninggal. Kemudian generasi yang kedua. Generasi yang kedua ini Bapak Ibu sudah tidak sama lagi semangatnya dengan generasi yang pertama. Tidak sesemangat itu doang. Dulu mungkin bangunnya jam 7, generasi kedua mulai buka jam 8. Generasi kedua kok menikmati apa sekaya-kaya rumah, banyak meninggal teratur. Habis generasi kedua, generasi ketiga menghancurkan Bapak. Itu kita tidak ingin Bapak Ibu. Itu kalau kita punya pesan. Kalau kita bawa ke negara itu Bapak Ibu, negara sekayu-kayunya, seapapun ada di Indonesia itu Bapak Ibu, sekayu-kayunya, apapun saya ada. Gunung ada risiko, daratan ada risiko, laut ada risiko, minyak ada risiko, api seluruhnya ada Bapak Ibu risiko. Cuma lawan tidak menyiapkan generasi yang hebat Bapak Ibu, hancur. Apa angin kencang kira-kira di Indonesia Bapak Ibu yang akan hancurkan generasi? Angin kencang hancur seluruh. Angin kencang bisa cara mendidik anak yang salah, itu angin kencang Bapak. Metode pendidikan yang salah itu juga angin kencang. Game-game online itu angin kencang Bapak Ibu. Di anak-anak kita sekarang ini dirusak dengan game-game online Bapak Ibu. Maka hati-hati kita dengan ayat ini, harus kita hati-hati Bapak Ibu. Biarlah lingkungannya rusak, biarlah mohon maaf Bapak Ibu, pemerintahannya rusak, tapi kita tidak rusak, anak kita tidak rusak. Sekarang mohon maaf Bapak Ibu, mohon maaf betul, kita di masjid ini, di mimbar ini, kita pegang Al-Quran, kita sampaikan apa yang terjadi kenyataan di lapangan. Memang pendidikan kita sungguh miris Bapak Ibu, betul-betul rusak Bapak Ibu. Kalau dulu Bapak Ibu, anak-anak kita itu memang dipacu ya untuk berprestasi Bapak Ibu. Ada kebanggaan dia untuk berprestasi, berpacu dengan kawan-kawannya. Kini tidak ada itu. Dulu ada sekolah-sekolah favorit, SMA, SMP favorit, yang untuk masuk di situ dibutuhkan nilai yang tinggi. Sekarang nggak perlu lagi Bapak Ibu, cukup dia satu dinding rumahnya dengan sekolah favorit, dia masuk di situ. Sehingga anak-anak ini tidak termotivasi dia untuk belajar Bapak Ibu. Oh, ada bisa
tidak perlu berjalan-jalan. Bahkan Bapak Ibu sekarang ini betul-betul dirusak. Itulah hebatnya sekarang Bapak Ibu ya. Orang-orang luar yang ingin menguasai Indonesia. Indonesia dia kuasai, uang dia dapat Bapak Ibu. Kalau dulu mungkin untuk mengambil Jepang jatuhan bom Hiroshima Nagasaki para biaya untuk menghancurkan Jepang Bapak Ibu. Kalau PT Sekutu banyak untuk menghancurkan Jepang. Kini untuk menghancurkan Indonesia, PT tidak keluar, PT dapat Indonesia hancur. Itu kini Bapak Ibu. Baca banyak orang tuh aplikasi game kan, aplikasi game tuh juga. Masukkan kayak mana tuan awak main game tuh lala rusak tak, rusak anak-anak tu. Cila busuan itu serang main game tu. Dan kamu PPR lain menyuruh juga ada buat dan video kita buat. Aku main game tu bapak tu setiap orang yang main game tu, PT mengalir tu kena punya game tu orang-orang ada usaha, usaha aja dari PT dan hidup kuasai. Sudah ada otaknya rusak, sudah tu ikut dibalik tanah leh, dan apa tak ada pengananya itu nyelap rusak dari game tu. Tanah leh banyak, jual murah tanah leh. Sehingga 20 tahun leh, 30 tahun leh, 40 tahun leh, maaf Pak bisa menjadi Singapura Pak. Kenapa pernah kami kajian di situ? Singapura itu awalnya 90% Melayu, 90% Islam. Kini tinggal 10% Melayu, 10% itu kalau Islam ada bagi dua Hindu, dua Kristen di Bapak Ibu. Itu sejarah kita lihat. Itu berlaku di Bapak Ibu di Singapura itu ayat Al-Baqarah ayat 206. Jadi baca awalnya Bapak Ibu. Allah mengatakan la'allakum tatafakkarun, agar kamu memikirkannya. Kini Bapak Ibu, tanpa promosi Bapak Ibu. Kalau Sabiisma, moto Sabiisma itu Bapak Ibu, benar-benar sekolah. Sabana-bana sekolah di situ Bapak Ibu. Jadi orang yang memasukkan anak di situ, orang tuanya itu sabana-bana orang tua. Sabiisma Bapak Ibu boleh dikatakan tidak banyak lagi sekolah yang menerapkan PR di rumah Bapak Ibu. Karena PR itu menggaduh orang tua itu, waktu gaduh anak PR. Jadi Sabiisma Bapak Ibu ketika liburan gini kan sama Ramadan itu, anak pelajar pindah belajar dari sekolah ke rumah, lalu PR-nya, lalu belajar matematiknya. Kini yang paling merusak Bapak Ibu, jangan dipaksa ikan untuk memanjat. Itu tuh guru-guru dicamkan jangan pasok ikan untuk memanjat. Artinya anak punya kemampuan seorang-seorang. Jadi kalau ada anak itu tidak mengerti matematik, itu proses ke sekolah. Pak guru aja kalau mengerti anak matematik doa. Oh anak itu punya memang matematik nih Bu. Ini ikan tuh di sungai Barana. Dan seluruhnya memanjat Bu. Ikan kok anak itu kok bisa joget-joget. Joget-joget apa itu? Kalau pertandingan joget-joget menang semua. Itu kok. Anak itu kok lari kencang Bu. Kalau lari juga menang. Jadi pasuknya matematik. Jangan lari kencang. Sehingga guru pun tak lantai gaji terima. Guru pun dah maksimal manja matematik tu. Cuma di kalau tadi jangan ikan berat manjat alaman guru orang tu memang guru. Anak pun ada bakat-bakatnya. Sehingga Bapak Ibu, ulang lain itu nak jadi Itu 10 tahun, 5 tahun Bapak Ibu, nak ada dokter oleh dakwah pasien sebenarnya. Dokter dibuat di Singapura, dibuat dari India, dibuat Amerika, dokter yang jadi itu, aja apa yang ngomong Bapak Ibu. Harusnya Pak, maksimal guru mengajar matematik. Awak orang tua maksimal ada matematik. Kalau nak maksimal nak pandai itu, tapi maksimal dulu. Nak langsung dikunci di Bapak Ibu. Itulah angin kencang. Jadi dengan menyadari itu Bapak Ibu, waktu rusak, kita terus kuasa tolong anak kok kawal anak Bapak Ibu, kanan kenyo, maksimalkan matematiknya, maksimalkan fisikanya, maksimalkan bahasa Inggris Bapak Ibu, walaupun lingkungannya rusak, ini adalah satu rusak. Mungkin saja Bapak Ibu renungan kita, Al-Baqarah 206, hati-hatilah Bapak Ibu, kalau generasi kita lemah, hancur seketika. Banyak maaf, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.